Fjölmargir hafa hringt áhyggjufullir í heilsugæsluna eftir að greint var frá því að COVID-19 veiran hefði greinst í ferðamanni á Tenerife. 7 Íslendingar eru í sóttkví á hóteli þar. Létta á álagi af bráðamóttöku Landspítalans, meðal annars með því að auka heimahjúkrun og setja á fót líknardeild á Landakoti. Ríkið leggur ekkert aukafjármagn í verkefnið. 85% af beinum styrkjum til íslensks landbúnaðar fara í að framleiða mjólk og rautt kjöt. Hagfræðiprófessor óttast að landbúnaður leggist af ef styrkjakerfinu verður ekki breytt. Margar þeirra kvenna sem saka Harvey Weinstein ofbeldi og áreitni fagna sakfellingu hans. Ein þeirra segir holskeflu af nýjum vitnum stíga fram í næsta dómsmáli. Landsmenn beldu sig út af saltkjöti og baunum á sprengidaginn. Í Brekkuskóla á Akureyri brustu nemendur í söng í tilefni dagsins. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir segir ekki ástæði til að ráða fólki frá ferðalögum til Tenerife þótt maður þar hafi veikst af COVID-19 koronaveirunni. 7 Íslendingar eru í sóttkví ásamt öðrum gestum á hóteli þar sem sá smitaði dvaldi. Fyrirspurnum hefur ringt yfir heilsugæsluna vegna ótta við smit. 1000 ferðamenn dveljast á Costa Adeje Palace hótelinu á Tenerife og hafa þeir allir verið settir í sóttkví. Meðal þeirra eru 7 Íslendingar. Ítalsku ferðamaður sem var á hótelinu greindist með COVID-19 koronaveiruna í gær. Honum er haldið í einangrun á sjúkrahúsi á eyjunni. Mikil löggæsla er við hótelið að gæta lögreglu með þess að enginn fari inn eða út af hótelinu. Landlæknisembætti hér á landi hefur varað við ferðum til Kína og 4 héraða á norður Ítalíu, Lombardía, Veneto, Emilia Romagna og Piemonte. Þeir sem koma frá þessum slóðum þurfa að halda sig heima við í sóttkví í hálfa mánuð eftir komuna til Íslands. Fólki er ekki ráðið frá ferðalögum til Tenerife. Þetta er bara einn hluti af þessari útbreiðslu sem orðið núna á síðustu dögum, síðustu viku, þar sem að löndum fjölgar mjög, þar sem að þessi veira greinist og sem sýnir bara það er mjög erfitt að eiga við hana og hún dreifir sér víða án þess að menn viti nokkuð upprunan. Var þetta eina tilfelli á Tenerife, þá er ekki ástæði til að vera með einhver almennt ferðabann til Tenerife. En við munum hins vegar vera með ráðlíkinga fyrir fólk sem hafa verið á sama hóteli og viðkomandi einstaklingur að vera í sóttkví þegar heimur komið. Ef ættum að setja ferðabann á Tenerife, þá ættum við að senda ferðabann á öll lönd, þar sem þetta hefur greinst í Evrópu, Þýskaland, Frakkland og svo framvís og öll þessi 37 lönd sem er undir og ég bendu á það að það eru 50.000 Íslendingar erlendis á hverjum tímapunkti, þannig að þetta er ekki auðvelt við að eiga. Heilsugæslan hefur unnið viðbragðsáætlun og hugað að aðbúnaði. Margir hafa hringt í dag og leitað ráða. Mjög mikið af fyrirspurnum skiljanlega er fólk bara óöruggt. Fólk Íslendingar eru mikið á faraldsfæti. Þessi gámur var settur upp hérna í síðustu viku, rétt við bráðamóttöku Landspítalans í Fossvogi. Honum er ætlað að vera fyrsti viðkomustaður, vakna grunur að einhver sé með koronaveiruna. Hefur einhver komið hérna inn með grunn? Já, það kom hérna einn sjúklingur í síðustu viku. Það geti ekki verið margir hérna inni eða hvað? Nei, þetta er hugsað fyrir einn, en við gætum örugglega að vera með 2 hér inni. Fleiri herbergir eru þó á Landspítalanum þar sem unnt er að halda fólki í einangrun. Tæplega 40 manns hafa verið prófaðir fyrir veirunni en enginn reyndist vera smitaður. Þórólfur segir að Ítalir hafi beitt miklum ferðahömlum og hitamælingum, en enga síður hafi veiran dreift sér norðanvert landið. Það sýnir sig bara að það er ekki hægt í dag að takmarka þessa veiru og útilokana. Engum vegna þess að það eru margir einstaklingar sem eru einkenna litlir og geta verið að smita. Heilbrigðisyfirvöld brýna fyrir fólki að leita ekki á spítala eða heilsugæslu hafi það grunum að það sé með koronaveiruna, heldur hringja. Almennt þurfi fólk ekki að vera óttaslegið. Handþvottur er gríðarlega mikilvægur og skiptir miklu máli smitvörnum. Og það dýr enginn kattarþvottur. Fyrst eru hendurnar bleittar, svo er það sápan og þá er nuddað saman, svo eru handabökin tekin, svo milli fingrana, þumlarnir, neglur og naglabönd, svo er lófi nuddaður og þá fyrst er þetta skola af.
og við eigum kannski aðeins að breytum það hvernig við heilsumst og kveðjumst. Nú bara veifum og brosum, hættum að kyssast og faðmast og taka í hendur. Og það er ekki bara á Tenerife sem veiran hefur skotið sér niður. Við skulum líta á stöðuna á í heimsbyðinni. Yfir 80.000 hafa smitast á heimsvísu. Veiran hefur dregið fleiri en 2.700 til dauða en nærri 28.000 hafa þegar náð heilsu á ný. Sem stendur er dánartíðni á bilinu 2-4%. Flestir hinna látnu eru aldraðir og fólk með undirliggjandi sjúkdóma. Þessi tegund koronaveiru virðist því ekki eins skæð og hafleða mersveirurnar þar sem dánartíðnin var 10-35%. En er ekkert bóluefni til gegn COVID-19 og ekki líklegt að það verði tilbúið á næstunni. En eru langflest tilfelli í Kína þar sem veiran greindist fyrst um áramót. Í Íran hefur tilfellum fjölgað mikið síðustu daga og hafa mörg nágrannaríki brugðið á það ráð að loka landamærum af ótta við frekari útbreiðslu. Nærri 100 eru smituð þar í landi, þar á meðal í Raj Harichini, aðstoðar heilbrigðisráðherra. Á Ítalíu hefur tilfellum fjölgað töluvert frá því í gær. Staðfest smit þar eru nú fleiri en 320 og 10 hafa látist. Og frá Ítalíu hefur veiran borist áfram. Fyrstu tilfelli voru staðfest í 3 Evrópuríkjum í dag. 1 í Króatíu, sá sjúklingur hafi verið í Milano í síðustu viku, 2 í Austurríki, þar eru smituð kona og maður sem voru nýkomin frá Ítalíu. Og 1 tilfelli í Sviss í þorpi nærri landamærunum við Ítalíu. Þá greindist fyrsta smitið á meginlandi Spánar í dag. Kona í Barcelona sem dvaldi nýlega á norður Ítalíu greindist með veiruna. Já, og miðað við þessa miklu útbreiðslu á veirunni, þá fýsir mann nú að vita hvort þetta hafi einhver áhrif á efnahagsmálin. Og hjá mér er nú aðalhagfræðingur Íslandsbanka. Jón Bjarki, hefur þetta áhrif á efnahagskerfi heimsins? Já, ég held að það sé orðið óumdeilt að það verða allnokkur áhrif. Það urði í raunni ákveðin þáttaskil í síðustu viku þegar Apple var fyrsta risafyrirtækið til þess að gefa út afkomuviðvörun, það sem að fyrirtæki lístið yfir að bæði vegna minni sölu í Kína og vegna vandraða með íhluti og framleiðslu að þá myndi þeir gera ráð fyrir minni hagnaði verri afkomu á þessum fjórðungi og fleiri fyrirtæki hafa fyllt í kjölfarið jafn mismunandi fyrirtæki og bílaframleiðendur, Starbucks, það eru alls konar fyrirtæki vegna þess að Kína er ekki bara eitt stærsta framleiðslusvæði heims með eitthvað í kringum 1/7 af heimsframleiðslunni, það er líka verða eitt stærsti neytendamarkaður heimsins. Og heimsbúskapurinn hefur tekið svo miklum breytingum á undanförnum árum áratugum að áhrif faraldur sem verður í þessu restur á landi eru orðin miklu meiri og víðtækari út í allan heimsbúskapin heldur en var til dæmis þegar SARS kom upp 2003 vegna þess hvað framleiðsla í heiminum var orðin miklu samtvinnari, kínverjar eru náttúrulega orðin mjög öflugir ferðamenn og ásamt því að vera neytendur og ég held að það sé bara að verða ljósta að þetta mun hafa umtalsverð áhrif á heimsbúskapin. Hvað þau verða langvinn fer hins vegar allt eftir því hversu hratt í rauninni áhrifin á hámarki. Áhrifin auðvitað eru fyrst og fremst núna vegna varúðarráðstafana sem eru til þess að takmarka áhrifin á heilsufólk sem heimal. Það er nokkuð ljóst að Ísland mun væntanlega ekki fara varhluta af þessu öllu saman þótt áhrifuna gætir enn sem komið er ekki hér á Íslandi. En við látum þessu lokið héðan. Já, takk fyrir það Kristín. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, verður gestur Jóhannu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi í kvöld þar sem hann fer yfir stöðuna. Það er einnig rætt við Svala Kaldalón sem er fararstjóri á Tenerife. Mannréttindadómstóll Evrópu dæmdi íslenska ríkið í morgun til að greiða Elínu Sigfúsdóttur, einum af æðstu stjórnendum Landsbankans fyrir hrun, 1,7 milljónir króna í bætur. Elín var ásamt Sigurjóni Þ. Árnasyni fyrirrandi bankastjóra dæmd til fangelsisvistar í hinu svokallaða Ímon-máli í október 2015. Elín skaut málinu til Mannréttindadómstólsins á þeim grundvelli að 3 af 5 dómurum í málinu hafi átt hlutabréf í föllnu bönkunum.
Dómstóllinn gerði ekki athugasemdir við hlutabréfaeign Markúsar Sigurbjörnssonar og Eiríks Tómassonar en 8,5 milljóna króna eign Viðars Más Matthíassonar í Landsbankanum hafi verið fallin til þess að draga mætti óhlutdrægni hans í efa. Auka á heimahjúkrun verulega og opna líknardeild aldraðra á Landakotsspítalanum til að létta álagi af bráðamóttöku Landspítalans. Spítalinn fær ekkert viðbótar fjármagn í þessar aðgerðir. Tillögur átakshóps lausn á vanda bráðamóttökunar voru kynntar í dag. Meðal annars lagt til að sjúkraflutningamenn geti meðhöndlað sjúklinga í heimahúsum og þjónusta við almenning gegnum síma og net verði aukin. Þá verði líknarþjónusta við dauðvona sjúklinga og sérhæfð heimaþjónusta við aldraða sjúklinga tekin upp þegar í stað. Fjárheimildir Landspítala verða ekki auknar til að takast á við þessi verkefni. Nei, við gerum ekki ráð fyrir því grundvallaratriðum að sé kostnaður auki af þessu. Heldur fyrst og fremst að ræða breytta forgangsröðun og nýjar áherslur raun og veru. Og það þýðir náttúrulega að það þarf að endurraða ýmsum öðrum verkefnum og það er á borði Landspítala að gera það. Ég meina, við náttúrulega vinnum inn á þess ramma sem við höfum og þurfum þá að forgangsraða. Þannig að það er raunni væntanlega snýst um það. Og það verður verkefni næstu vikna og mánuða. Ertu bjartsýnn að það takist? Ég held að það að nota orðið bjartsýnn að svartsýnn sé ekki viðandi hérna. Ég meina, þetta er bara, við erum með alvarlega öryggisókn og þjónustuókn sem við þurfum að bregðast við og við ætlum að takast á við það. Spurðum það hvort sveitarfélögin sé tilbúin til að takast á við þau verkefni sem snúað heimahjúkrun og rekstri hjúkrunarheimila, segist heilbrigðisráðherra ekki eiga von á neinum mótbárum frá þeim. Við í raun og veru erum í samtali við Reykjavíkurborg og höfum verið það varandi heimahjúkrun. Við höfum verið í samtali við samband sveitarfélaga varandi þjónustu við aldraða á landsvísu. Við erum alltaf í samskiptum út af einstökum hjúkrunarheimilum og þeim sem við erum bæði að opna og bæta við og leggja niður fyrir okkur áform að bæta við. Þannig að ég hef ekki áhyggjur af því. Aðalsteinn Leifsson var í dag skipaður ríkissáttasemjari. Hann tekur við embættinu 1. apríl af Helgu Jónsdóttur settum ríkissáttasemjara. Hún hefur gengt starfinu frá því í janúar. Fundur hefur verið boðaður í kjaradeilu Eflingar og Reykjavíkurborgar hjá ríkissáttasemjara á morgun. Ótímabundið verkfall, tæplega 2000 félagsmanna Eflingar sem starfa hjá borginni, hefur nú staðið yfir í rúma viku og ekki verið fundur frá því á miðvikudag. Í dag hófst atkvæðagreiðsla verkföll starfsmanna Eflingar hjá einkareknum skólum og hjá öðrum sveitarfélögum. Hagfræðingur óttast framtíð íslensks landbúnaðar ef stjórnvöld mót ekki stefnu til framtíðar og breyta landbúnaðakerfinu. 85% af ríkisstyrkjum renna til framleiðslu á mjólk og rauðu kjöti. Neysluhættir Íslendinga hafa gerbreyst á undanförnum áratugum og sífellt fleiri leggja áherslu á að borða grænmeti. En íslenska landbúnaðarkerfið virðist að mörguleiti sniðið að kröfum neytenda á 8. áratug síðustu aldar. Það byggir á stuðningi við tvær búgreinar og báða standa á gömlu merg, þar að sé annars vegar mjólkuframleiðslu og hins vegar sauðfjárækt. Stuðningur við aðrar búgreinar er mjög lítill. Ég held að þetta sé kerfi sem að gróflega séð er þannig að síðasti bóndin slekkur ljósið. Daði telur að kerfið gagnist fyrst og fremst bændum sem bregða búi. Það standi í vegi fyrir eðlilegri þróun landbúnaðarins. Það er erfitt fyrir nýtt fólk að hefja búskap og þeir sem vilja breyta búskaparhætti ganga á vegg. Fólk gengur illa að breyta í þessu samfélagi þar sem að foreldrarnir kannski sem eru að hætta búa og nágrannarnir bara dæma þetta sem vitleysu. Og það er svolítið slæmt bara hvernig kynslóðir draga kjarkinn úr næstu kynslóðir stæða þess að örfana til nýsköpunar. Við höfum kannski ekki heldur lagt nógu mikla áherslu á þessa nýliðun. Fjallað verður ítarlega íslenska landbúnaðarkerfið í fréttaskýringarþættinum Kveik sem hefst klukkan 20.05 í kvöld. Einnig verður fjallað stríð sem í dag eru háð á netinu. Hosni Mubarak, forseti Egyptalands til nærri 30 ára, lést á sjúkrahúsi í Kairo í dag. Hann hafði lengi glímt við veikindi. Mubarak tók við embætti árið 1981 og hrökklaðist frá völdum í febrúar 2011 eftir mikil mótmæli þegar hið svokallað arabíska vor stóð sem hæst. Mubarak var umdeildur forseti, spilling, kúun og efnahagsvandamál einkenndu valdatíð hans lengst af. Eftir að hann hrökklaðist úr embætti mátti hann dúsa í fangelsi árum saman en var látinn laus 2017 eftir að hann var sýknaður af flestum ákærum.
Stjórnarandstaðan lýsti eftir ríkisstjórninni á Alþingi í dag og gagnrýndi seinagang hennar við að leggja fram þingmál. Samkvæmt endurskoðaðri þingmálaskrá sé von á 65 stjórnarmálum í mars. Ríkisstjórnin var harðlega gagnrýnd fyrir áramót fyrir að koma seint fram með mál sem fengið því ekki nægilegan tíma til umræða á þinginu. Forseti Alþingis veka þessu þegar þingi fór í jólafrí og sagði frammistöðu ríkisstjórnarinnar undir væntingum. Varaformaður Viðreisnar spurði forseta Alþingis í dag hvort ríkisstjórnin hefði lagt niður störf eða farið í vetrarfrí og gleymt að láta þingið vita. Hann vék síðan að þingmálaskránni sem hafa verið endurskoðuð. Með svo glæsilegum árangri að af þeim 48 málum sem ríkisstjórnin áformaði að leggja fram hér í janúar og febrúar eru komin 5. Réttliðilega 10%. Þessna held ég að sé tilhendur til að spyrja er þessi ríkisstjórn hætt störfum? Þingflokksformaður Samfylkingarinnar tók undir með Þorsteini og auglýsti eftir ríkisstjórninni. Hún benti á að 70% þingmála á þessu þingi væri frá þingmönnum, ekki í ríkisstjórninni. Og samkvæmt þingmálaskrá eiga síðan að koma 65 mál frá ríkisstjórninni til þingsins í mars. Þar eru mörg stórmál. Það verður sannarlega hamagangur og læti síðustu dagana ef að ríkisstjórnina á að koma þessum málum í gegn. Þingflokks formaður sjálfstæðisflokksins svaraði gagnrýni Þorsteins og Oddnýjar með því að segja að magn væri ekki sama og gæði. Sú ríkisstjórn er ekki best sem kemur með flest frumvörpin og afgreiðir sem flest mál. Margar þeirra nærri 100 kvenna sem hafa sakað bandaríska kvikmyndaframleiðandan Harvey Weinstein kynferðisofbeldi og áreitni fagna því að hann hafi verið sakfelldur í gær. Þær segjast finna fyrir öryggi af því að vita honum á bak við lás og slá. First of all, I feel much more safe and I feel just elated, like every cell of my being feels like, oh my god, you know, we have done it, we have finally done it. And I hope it really says to all those other predators in the world, we're coming for you next, buddy. You know, really, enough is enough. What I hope happens is that this, you know, shows people that you can't do this anymore. Kviðdómur í New York sakfelldi Weinstein í gær fyrir að nauðga einni konu og áreita aðra kynferðislega. Refsing verður ákveðin 11. mars en Weinstein verður í fangelsi þangað til. Finally, I feel like somebody's listening and willing to step up and put him where he belongs. Málaferlum gegn honum þó ekki lokið. Hann þarf að koma aftur fyrir dóm í Los Angeles þar sem hann ákærður fyrir að nauðga tveimur konum. There are a whole slew of other women that will testify, new women, new people that we haven't heard from. One was 16 at the time. Hopefully he'll go to prison for life because with those cases and with that conviction and hopefully if he gets X amount of years here, I mean he's 67, so you do the math. Ef að lítið standa einhverjir landsmenn á blístri eftir sprengidagsveislur dagsins. 16. árið í röð var nemendum með brekkuskóla og Akureyri boðið upp á saltkjöt og baunir við mismikla hrifningu. Nú síðasti dagur fyrir lönguföstu og þá gildir að borða vel af saltkjöti og baunum. Fáir fasta þó lengur í kjölfarið. Í brekkuskóla á Akureyri var efnt til sprengidagsveislu í hádeginu þar sem nemendum var boðið upp á saltkjöt, baunir og rófur. Ertu búin að borða mikið af saltkjöti? Já. Ertu alveg að springa? Svolítið, já. Og hvað gerir maður á springidag? Maður borða saltkjöti baunir. Og finnst þetta gott? Já. Gjör svo vel. Júlíus Jónsson hefur eldað ofan í nemendur skólans í tæpa 2 áratugi. Hann segir mikilvægt að halda í hefðir þegar kemur að matagerð. Við erum allan að búin að vera með þetta hérna í 16 ár í röð, hverju ári. Og það er allan engin sem kvartar. Þetta er nú svo sem bara einhver gömul hefð sem við erum að reyna að halda í og hérna saltneyslan höldum við lágmarki hérna, við höfum þetta einu svona ári, ekki oftar. Þannig að ég held að við séum alveg að halda okkur við markmiðin. Að vanda baunir, grænar. Er það vanda græna baunir? Já. Á springidaginn þá er saltkjöti baunir oftast í sveitinni. Ertu hrifin af saltkjöti baunum? Nei, ég hef ekki borðaði bara því að ég vildi vera sjóvarpinni, sko. Þó svo að séu ekki allir hrifnir af þessu ágæti var stemmingin í mötunitinu heldur betur góð. Ég held ég skynji huginn allan, já.
nú sögunni suður yfir Heiðar og í Rímaskóla. Saltkjötubaunir voru ekki á matseilinum þar í dag. Krakkarnir í 9. og 10. bekk fengu lax og fleira úr að moða í matreiðslukeppni. Okkur datt í hug að halda svona litla ólympíuleika í matreiðslu hérna í skólanum. Í tilefni af frábærum árangri íslenska kokkalandsliðsins út í Þýskalandinu fyrir stuttu. Þetta gerðast í maðurum okkur í dálítið tíma og svo bara ákveðið að slá til. Við erum með lax í hunangssesamsósu. Og hvernig búið þið það til? Við gerðum sósuna og síðan settum við hann á laxinu og nú ætlum við bráðum að fara að setja þeim í ofn. Hvað eru þið að elda? Súpu. Hvers konar súpu? Laxasúpu. Okay. Og hvað er í þessari súpu? Paprika, tómatar og lax og allt það bara. Við ætlum að halda fleiri keppnir og ég veit að voru keppnir hérna áður fyrr í þessum skóla og þá var líka á milli skóla. Þannig að kannski endur þetta bara í einhverju glóbal dæmi. Hvernig gekk þetta? Þetta er að ganga vel. Og haldið að þið munið vinna keppnina? Já. Hvernig hefur gengið að elda? Bara mjög vel. Og hvernig haldið að þið séu svona í samanburði við alla hina í keppninni? Bara nokkuð jafn. Já, við bara gerum okkar besta og vonum það besta. Þá er það veðurspá Sigurðar Jónssonar veðurfræðings. Hann gerir á fyrir allhvassri norðaustanótt, norðvestan til fram á nótt, en hægari annars staðar síðar. Hvessir undir Vatnajökli fyrramálið og má gera ráð fyrir hvassri norðanótt fram eftir degi. Snjóél víða landi norðanvert en þurrt og bjart sunnan til. Frost á bylnum 0 til 10 stig og Sigurður fer nánar yfir fréttir að loknum fréttir íþrótt. Þeir nánar hefur veðurfréttir að loknum íþróttunum, það er Kristjana Arnarsdóttir sem er með þær í kvöld. Íslenska kvennalandsliðið í ishokki vann Nýja-Sjálandi í öðrum leik sínum í B-riðli annarrar deildar HM í gærkvöld. Liverpool vann sinn 18. sigur í ensku úrvalsdeildinni í röð í gær. Jürgen Klopp segir stöðuliðsins ótrúlega. Og mikill fjöldi manns kvaddi körfuboltakappan Kobe Bryant og dóttir hans Djönnu á minningaratöfni í Staples Center í Los Angeles. Helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld. Fjölmargir hafa hringt áhyggjufullir í heilsugæsluna eftir að greint var frá því að COVID-19 veiran hefði greinst í ferðamanni á Tenerife. Sjö Íslendingar eru í sóttkví á hóteli þar. Létt á álagi af bráðamóttöku Landspítalans, meðal annars með því að auka heimahjúkrun og setja á fót líknardeild á Landakoti. Ríkið leggur ekkert auka fjármagn í verkefni. 85% af beinum styrkjum til íslensks landbúnaðar fara í að framleiða mjólk og rautkjöt. Hagfræðiprófessor óttast að landbúnaðar leggi stað ef styrkjakerfinu verður ekki breytt. Margar þeirra kvenna sem hafa sakað Harvey Weinstein ofbeldi og áreitni fagna sakfellingu hans. Ein þeirra segir holskeflu af nýjum vitnum stíga fram í næsta dómsmáli. Landsmenn sumir beldu sig út af saltkjöti og bönum á sprengidaginn í Brekkuskóla og Akureyri brustu nemendur í söng í tilefni dagsins. Þessum fréttatíma er að ljúka. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Og við minnum ykkur líka á það að það er hægt að horfa þennan fréttatíma og margt annað og hlusta á í RÚV appinu. Verðið sæl.